Je poussai la porte du bistrot, l'odeur du café fraîchement moulu embaumant l'air. À l'intérieur, la lumière tamisée créait une atmosphère chaleureuse, et le doux son d'une guitare flottait dans l'espace. Je restai un instant sur le seuil, fermant les yeux pour savourer la mélodie qui m'enveloppait. C'était une chanson que j'avais entendue des années auparavant, un air qui me transportait directement à un été révolu, celui où j'avais rencontré Théo. Je me souvins des jours ensoleillés passés à flâner dans les rues, des rires partagés, et de nos discussions sans fin sur la musique, l'amour et nos rêves. Théo était un artiste dans l'âme, avec cette passion brûlante que seuls les vrais musiciens possèdent. Je me rappelais de sa voix, douce et mélodieuse, qui me faisait vibrer à chaque note. À l'époque, je ne comprenais pas à quel point ces moments étaient précieux, à quel point il était précieux. Je m'approchai d'une table où un groupe de jeunes jouaient de la guitare, leur rire se mêlant à la musique. Mon cœur se serra de nostalgie, une vague de souvenirs me submergeant. Pourquoi ai-je laissé tout cela derrière moi, me demandai-je. L'envie de revoir Théo grandissait en moi, aussi forte qu'une tempête. Je pris une profonde inspiration, sentant la mélodie m'appeler. Je ne pouvais plus ignorer cet appel. Soudain, je sortis mon téléphone de ma poche. Mes mains tremblaient légèrement alors que je lançais une recherche sur les réseaux sociaux. Les mots « Théo » et « musicien » dans la barre de recherche suffirent à faire surgir son profil. Mes yeux s'illuminèrent en découvrant qu'il avait réussi. Les photos le montraient sur scène, une guitare à la main, un sourire rayonnant sur son visage. Mais au fond de moi, je savais que quelque chose manquait. C'était moi, et je n'avais jamais cessé de penser à lui. Je dois le retrouver, murmurai-je à voix haute, comme pour me convaincre. Je quittai le bistrot, le cœur battant, les souvenirs d'un passé que je ne pouvais pas oublier dansant dans mon esprit. La mélodie continuait de résonner en moi, me guidant vers une décision que j'avais longtemps évitée. Je me dirigeai vers le parc où nous avions passé tant de temps ensemble. Le parfum des fleurs embaumait l'air, et chaque pas me rapprochait de lui. Je me rappelais des rires échangés, des promesses murmurées à l'ombre des arbres. Le parc semblait inchangé, mais moi, j'étais une étrangère dans cet espace qui avait été notre sanctuaire. Soudain, une silhouette familière attira mon attention. Julien, un ami d'enfance, se tenait là, un sourire chaleureux sur le visage. « Sophie » s'exclama-t-il en s'approchant. « Ça fait longtemps. » « Julien » répondis-je, surprise mais heureuse de le voir. Nous échangions des banalités, mais je sentais qu'un poids pesait sur mes épaules. La nostalgie était palpable, et je savais que Julien, avec sa perspicacité, pourrait lire dans mes pensées. « Alors, comment va ta vie » demanda-t-il, observant mes réactions. Je me retins de parler de Théo, mais mes yeux trahirent mes véritables émotions. « J'ai pensé à Théo récemment » avouai-je finalement, ma voix tremblotante. Julien se mit à sourire, mais je remarquai un éclat de surprise dans son regard. Cela ne m'étonna pas. Après tout, tout le monde savait que j'avais des sentiments pour lui. Je suis content que tu penses à lui. En fait, je crois que Théo a un secret à partager avec toi, dit Julien, son ton devenant sérieux. Mon cœur s'accéléra. Quoi? Quel secret? Il hésita un instant, comme s'il pesait ses mots. Théo a écrit une chanson pour toi avant de partir. Ces paroles résonnèrent dans ma tête comme un coup de tonnerre. Une chanson? Pour moi, répétai-je, incapable de croire ce que j'entendais. Mes pensées s'embrouillèrent. Comment avais-je pu passer à côté de ça? Julien hocha la tête. Oui, il l'a toujours gardé avec lui. Il a beaucoup pensé à toi, Sophie. Je sais que ça fait mal, mais il ne t'a jamais oublié. Je me sentis submergée par une multitude d'émotions. La nostalgie, l'espoir, la douleur de ce que nous avions perdu. Je me remémorais les nuits passées à écouter Théo jouer, à rêver d'un futur ensemble. Pourquoi ne m'a-t-il jamais dit, demandai-je, ma voix brisée. Je pense qu'il avait peur de ce que cela signifiait. Il a pris la décision de partir, mais son cœur restait ici, avec toi, expliqua Julien, son regard empreint de compréhension. L'idée de retrouver Théo me traversa l'esprit. Je devais savoir ce qu'il ressentait vraiment. Je pris une décision. Je dois aller à la Vinicola où nous allions souvent.
Peut-être que je pourrais trouver des indices sur lui, sur cette chanson. Julien acquiesça, et je sentis une bouffée de courage m'envahir. J'avais besoin de réponses, de comprendre ce qui s'était réellement passé entre nous. Je quittai le parc, mon esprit tourné vers la Vinicola. En marchant, je me remémorais nos visites là-bas, les rires et les histoires que nous échangions au milieu des vignes. Je savais qu'il avait laissé une part de lui-même là-bas, quelque chose que je devais retrouver. Lorsque j'arrivai à la Vinicola, le soleil commençait à se coucher, plongeant le paysage dans une lumière dorée. Je poussai la porte, et un homme s'approcha de moi, son visage illuminé par la reconnaissance. « Sophie! Quelle surprise de te revoir ici !» s'exclama-t-il. C'était l'un des propriétaires, un vieil ami de Théo. « Bonjour. Je suis venu chercher des souvenirs, répondis-je, un sourire timide aux lèvres. Il hocha la tête, comme s'il comprenait. Théo parlait souvent de toi. Il a laissé des choses ici, des notes, des chansons. Mon cœur s'emballa à l'idée de découvrir quelque chose de précieux. Je le suivis dans les couloirs de la Vinicola, chaque pas me rapprochant de Théo. Finalement, nous atteignîmes une pièce remplie de vieux objets. Mon regard se posa sur un caderneau, usé par le temps. « C'est ça », dit-il en posant le caderneau sur la table. Il l'a oublié ici. Je l'ouvris lentement, découvrant des pages remplies de paroles, de mélodies, de pensées. Chaque mot semblait résonner avec l'écho de notre passé. Je feuilletai les pages, me perdant dans les souvenirs. Puis, une page attira mon attention. Les mots dansaient devant mes yeux, décrivant un amour perdu, la douleur de la séparation. Il n'a jamais cessé de penser à moi, murmurai-je, le cœur lourd. Une larme glissa le long de ma joue. Je réalisai à quel point Théo m'avait aimé, à quel point il avait souffert de notre éloignement. Je fermai le caderneau, le serrant contre moi. C'était un trésor, un lien tangible avec lui. Je savais que je devais le retrouver, que je devais lui parler. Je me levai, déterminé à comprendre ce qu'il ressentait, à savoir si une part de lui était toujours mienne. « Merci », dis-je au propriétaire, ma voix chargée d'émotion. Il sourit, semblant comprendre que j'étais sur le point de revivre quelque chose de grand. Je sortis de la Vinicola, le caderneau serré contre ma poitrine, prête à affronter mon destin et à retrouver Théo, peu importe le chemin qui m'attendait. Je suis entré dans le parc, le cœur léger, mais l'esprit chargé de souvenirs. Les fleurs éparpillées autour de moi exhalaient un parfum doux et familier, un mélange de jasmin et de rose qui me ramenait inévitablement à ce été où tout avait commencé. C'était ici que Théo et moi avions passé tant de moments ensemble, assis sur l'herbe, à parler de nos rêves, à rire et à chanter. Je pouvais presque l'entendre, sa voix mélodieuse, comme une caresse sur mon âme. En marchant, je me laissais emporter par la brise légère, me remémorant les éclats de rire et les promesses que nous avions échangées. Mais une ombre de mélancolie m'envahit. Qu'était-il devenu? Pourquoi l'avais-je laissé partir? La nostalgie me serrait la poitrine, et j'espérais, au fond de moi, que le destin nous offrirait une nouvelle chance. Alors que je marchais, perdu dans mes pensées, je vis Julien au loin. Un ami d'enfance, son sourire chaleureux me réchauffa immédiatement le cœur. « Sophie » s'exclama-t-il en s'approchant. « Ça fait si longtemps !» « Julien » répondis-je avec un sourire, mais je pouvais voir la surprise dans ses yeux. « Je ne m'attendais pas à te voir ici. »« Oui, je suis de retour en ville pour quelques jours. »« Et toi, comment vas-tu » demanda-t-il, son regard scrutant le mien, comme s'il cherchait à déceler plus que ce que je voulais bien montrer. « Oh, tu sais, la vie est pleine de surprises. J'ai pensé à Théo récemment. Je me demande ce qu'il devient. » Julien fit une pause, son expression changeant légèrement. « Tu sais, Théo a toujours eu un secret à propos de vous deux. »« Un secret » demandai-je, intrigué, mon cœur battant plus vite. « Quel genre de secret ?» Il hésita, puis reprit, « Je pense que Théo a écrit une chanson pour toi avant de partir. » À ces mots, un frisson parcourut mon échine. « Une chanson ? Pourquoi ne m'en avait-il jamais parlé ? Une chanson ? Qu'est-ce que tu veux dire ? Je sais qu'il était très attaché à toi, Sophie. Et je crois qu'il a utilisé la musique comme moyen d'exprimer ce qu'il ressentait. Mais il n'a jamais eu le courage de te le dire.
Je restais silencieuse, perdue dans mes pensées. La révélation de Julien me faisait réfléchir à tout ce que nous avions vécu, aux décisions que j'avais prises qui nous avaient éloignés. Je me souvins des moments passés ensemble, et de toutes ces occasions manquées. Julien, où pourrais-je trouver Théo ? Demandai-je finalement, ma voix tremblante d'émotion. Je ne sais pas exactement. Il a beaucoup voyagé ces dernières années, mais je suis sûre qu'il sera de retour bientôt. Tu devrais le chercher. Les mots de Julien résonnaient dans ma tête. Chercher Théo. C'était exactement ce que je voulais faire. Je me levai, déterminée. Je vais aller à la Vinicole que nous fréquentions. Peut-être que je pourrai trouver des indices là-bas. Julien hocha la tête, comprenant ma décision. Fais attention à toi, Sophie. Théo a toujours été un rêveur, et je pense qu'il a du mal à lâcher prise sur le passé. Je le remerciai et me dirigeai vers la sortie du parc. En prenant le chemin familier, je sentais mon cœur s'emballer. La Vinicole représentait tant de souvenirs, tant de moments partagés avec Théo. Chaque pas me rapprochait de lui, et je ne pouvais m'empêcher de me demander ce que j'étais sur le point de découvrir. En arrivant à la Vinicole, le soleil commençait à se coucher, baignant le paysage d'une lumière dorée. L'endroit était aussi beau que dans mes souvenirs. Les vignes s'étendaient à perte de vue, et l'air était empli d'un parfum doux des raisins mûrs. J'étais à la fois excitée et nerveuse. Je poussai la porte en bois de la Vinicole, et un homme âgé, le propriétaire, leva les yeux vers moi. « Sophie » demanda-t-il, un sourire reconnaissant illuminant son visage. « Que fais-tu ici ?» « Je suis venu voir si je pouvais retrouver quelques souvenirs de Théo, » répondis-je, mon cœur battant la chamade. « Ah, Théo. Un jeune homme talentueux, » murmura-t-il. « Il venait ici souvent avec toi. Vous aviez une belle complicité. » Les mots du propriétaire me réchauffaient le cœur. Oui, nous avions une belle complicité. Je me demande s'il a laissé quelque chose ici. Peut-être. Suis-moi, je vais te montrer. Il me conduisit à l'arrière de la Vinicole, dans une petite pièce où étaient entreposés des vieux objets. Mon regard parcourut la pièce, mais je ne cherchais qu'une seule chose. Et puis, au fond, je vis un vieux caderneau, usé par le temps. Mon cœur s'emballa. « Est-ce que c'est à lui ?» demandai-je, m'approchant. « Oui, je crois qu'il l'a oublié ici. Il y a beaucoup de ses pensées, des paroles de chansons. » Avec des mains tremblantes, je pris le caderneau et l'ouvris. Les pages étaient remplies d'une écriture soignée, des rimes et des mélodies griffonnées. Mon cœur se serra en lisant les paroles. Certaines parlaient d'amour, d'autres de séparation. Je pouvais sentir la douleur de Théo à travers ces mots. Puis, je tombai sur une lettre qui semblait inachevée, mais qui m'a frappé en plein cœur. « Si un jour je me perds, sache que mon cœur sera toujours le tien. » Des larmes me montèrent aux yeux. Théo n'avait jamais cessé de m'aimer. Je fermai le caderneau, le serrant contre ma poitrine. Cela me donnait de l'espoir, une lueur dans l'obscurité de mes doutes. Je savais maintenant que je devais le retrouver, et que notre histoire n'était peut-être pas encore terminée. Je me tenais là, au milieu de ce bistrot, le parfum du café fraîchement préparé flottant dans l'air, lorsque la mélodie d'une chanson familière a commencé à s'élever, me transportant instantanément vers un autre temps, un été lointain. Théo. Le seul nom qui a traversé mon esprit comme une douce brise. Je me souviens de ce moment précis où nos regards se sont croisés pour la première fois, la chaleur du soleil sur ma peau et le frisson de l'inconnu. C'était comme si le monde avait disparu autour de nous, laissant juste un espace rempli de promesses et de rêves. Je me suis dirigée vers une table près de la fenêtre, observant un groupe de jeunes qui jouaient de la guitare, leur rire se mêlant aux notes de musique. Chaque accord joué me ramenait encore plus près de lui, des souvenirs enfouis refaisant surface comme une marée montante. Je pouvais presque sentir la main de Théo serrant la mienne, ses yeux pétillants de passion alors qu'il chantait des chansons qu'il avait écrites pour moi. Mais cette nostalgie était accompagnée d'une douleur sourde, une mélancolie qui me serrait le cœur. Pourquoi avais-je laissé tout cela s'échapper ? Je sortis mon téléphone, le cœur battant la chamade, et dans un élan impulsif, je commençai à chercher Théo sur les réseaux sociaux. Mes doigts dansaient sur l'écran, et à chaque seconde, l'excitation et la peur se mêlaient en moi. Quand je découvris enfin son profil,
je réalisai qu'il était devenu un musicien reconnu. Des concerts, des albums, des fans. Mon Théo, celui que j'avais connu, avait pris son envol. Un mélange de fierté et de regret s'empara de moi. Pourquoi ne l'avais-je pas suivi? Pourquoi n'avais-je pas eu le courage de rester à ses côtés? Mes pensées étaient interrompues par l'image de Théo sur l'écran. Son sourire était toujours aussi captivant, mais il y avait quelque chose de différent dans ses yeux, une profondeur que je n'avais jamais remarquée auparavant. Je fermai les yeux un instant, me laissant envahir par les souvenirs. Puis, une idée me traversa l'esprit. Je devais le retrouver. Je devais comprendre ce que nous avions perdu, ce que j'avais laissé filer entre mes doigts. Le lendemain, je pris la direction du parc où nous avions passé tant de moments ensemble. L'odeur des fleurs en pleine floraison m'accueillit, un parfum que je n'avais jamais oublié. Chaque pas me rapprochait de lui, et je pouvais presque entendre sa voix résonner dans le vent. Et là, au détour d'un chemin, je tombai sur Julien, un ami d'enfance. Son sourire chaleureux me fit immédiatement fondre, mais sa surprise en me voyant me fit douter. « Sophie. C'est vraiment toi » s'exclama-t-il, les yeux écarquillés. « Oui, c'est moi, Julien. »« Ça fait si longtemps » répondis-je, un sourire nerveux sur les lèvres. « Tu es revenu en ville » demanda-t-il, le regard insistant. Je hochai la tête, cherchant les mots justes. Je pensais à Théo. J'ai besoin de le retrouver. Julien sembla hésiter un instant. Tu sais, Sophie, je crois que Théo a toujours eu des sentiments pour toi. Mon cœur fit un bond. Qu'est-ce que tu veux dire? Il y a quelque chose que tu devrais savoir. Théo a écrit une chanson pour toi avant de partir. Les mots résonnèrent en moi comme une mélodie oubliée. Une chanson? Pourquoi ne me l'a-t-il jamais dit? Julien soupira, son regard se perdant dans le vide. Je pense qu'il avait peur. Peur de te faire du mal. Il a gardé ce secret, mais je suis sûre qu'il t'aimait toujours. Une vague d'émotion m'envahit. Je me mis à réfléchir à toutes les décisions qui nous avaient menés là. Que serait-il advenu de nous si j'avais choisi de rester à ses côtés? Mes pensées tourbillonnaient alors que je me remémorais nos rires, nos promesses. Nous avions été si jeunes, si insouciants. Je dois le retrouver, Julien. J'ai besoin de savoir ce qu'il ressent réellement, déclarai-je avec une détermination soudaine. Julien hocha la tête, compréhensif. La vie Nicolas. C'est là où vous alliez toujours, n'est-ce pas? Peut-être que tu y trouveras des réponses. Ces mots résonnèrent comme une évidence. Je pris une profonde inspiration, ma décision prise. Je devais aller à la vie Nicolas, là où tout avait commencé, où nos rêves s'étaient entremêlés dans les champs de vignes. Le lendemain, je me mis en route, le cœur battant, l'excitation et l'angoisse se mêlant. En arrivant à la vie Nicolas, je ressentis une vague de chaleur me submerger. L'endroit était toujours aussi beau, les vignes s'étendant à perte de vue, comme un tableau vivant. En entrant, je fus accueilli par l'un des propriétaires, un homme âgé aux yeux pétillants, qui se souvint immédiatement de mes visites avec Théo. « Sophie. Que de souvenirs, n'est-ce pas ?» dit-il avec un sourire nostalgique. « Oui, c'est incroyable d'être de retour. Je cherche Théo. » Il baissa légèrement la tête, comme s'il savait quelque chose. Il est parti à la recherche de ses rêves, mais il a toujours été attaché à cet endroit. Je m'enfonçai dans les vignes, laissant mes pensées vagabonder. Chaque pas me rapprochait de mes souvenirs, et je me sentais de plus en plus inspirée. Puis, au détour d'un rang de vignes, je remarquai quelque chose qui dépassait de la terre. En m'approchant, je réalisai que c'était un vieux carnet, usé par le temps. Mon cœur s'emballa alors que je l'ouvrais. À l'intérieur, des pages jaunies, remplies de mots, de rimes, de mélodies. Des lettres, des croquis. Et là, au milieu de tout cela, je découvris une chanson. Les mots résonnaient en moi, parlant de l'amour perdu, de la douleur de la séparation. Mon cœur se serra à chaque ligne, chaque mot me rappelant combien Théo avait souffert. Si jamais je me perds, sache que mon cœur t'appartient toujours. Lisais-je à voix haute, les larmes aux yeux. À cet instant, je compris qu'il ne m'avait jamais oublié. Mon amour pour lui n'était pas un souvenir lointain, mais une vérité vivante, ancrée en moi.
La mélodie de notre histoire continuait à jouer, et il était temps que je prenne la décision de suivre cette musique, de retrouver Théo et de découvrir si notre amour pouvait renaître. Je me tenais devant la vinicola, le cœur battant à tout rompre, une vague d'émotion me submergeait. Je n'avais pas mis les pieds ici depuis des années, mais chaque détail me semblait familier. L'odeur des raisins mûrs flottait dans l'air, se mêlant à la brise légère qui caressait mon visage. Je fermai les yeux un instant, me laissant emporter par le souvenir de ce dernier été passé avec Théo. J'avais besoin de réponses, de comprendre ce qu'il était devenu, ce qu'il avait ressenti. En entrant dans le bâtiment principal, je fus accueilli par un des propriétaires, un homme d'un certain âge avec des yeux pétillants de gentillesse. « Sophie, que de temps sans te voir. Comment vas-tu depuis toutes ces années ? » ?»« Bonjour, monsieur Dupont. »« Ça va, merci. Je suis ici pour retrouver des souvenirs, » répondis-je, ma voix tremblante. Il hocha la tête, un sourire mélancolique sur le visage. « Ah, Théo. Il venait ici souvent. Vous étiez inséparables à l'époque. » Je me forçai à sourire, mais l'évoquer me serrait la gorge. Oui, nous avions l'habitude de passer nos journées ici, à explorer les vignes. Il a toujours eu un talent pour la musique, tu sais. Il m'a même joué une chanson un jour, dédiée à une certaine Sophie, dit-il, un sourire complice sur les lèvres. Mon cœur s'emballa à l'idée que Théo avait pensé à moi, même après toutes ces années. Je suis là pour retrouver des choses qu'il a laissées ici. Des chansons peut-être. Monsieur Dupont m'indiqua un chemin dans les vignes. Il y a un vieux cabanon au fond. Il y a peut-être des souvenirs là-bas. Je le remerciai et empruntai le chemin, mes pensées tourbillonnant autour de l'idée que Théo avait pu écrire pour moi. Le vent jouait avec mes cheveux, et l'odeur de la terre fraîche me rappelait tant de choses. J'arrivai au cabanon, une petite structure en bois qui avait vu des jours meilleurs, mais qui respirait pourtant la nostalgie. À l'intérieur, la lumière était tamisée, et les rayons du soleil filtraient à travers les fissures. Je fouillai dans les coins, cherchant désespérément un indice, quelque chose qui me relierait à lui. Puis, dans un coin poussiéreux, je vis un vieux caderneau, couvert de toile. Mes mains tremblaient alors que je le soulevai, le cœur battant à l'idée que cela pouvait appartenir à Théo. Je l'ouvris doucement, révélant des pages jaunies par le temps. Des paroles, des esquisses, des mélodies griffonnées à la hâte. Chaque page était un morceau de son âme, et je me sentais comme une intruse dans son monde. Je feuilletai les pages, la curiosité me dévorant. Puis, une lettre attira mon attention. Les mots dansaient sous mes yeux, à Sophie, celle qui a volé mon cœur. Chaque note que j'écris, chaque accord que je compose, c'est pour toi. L'amour est une mélodie que je ne peux oublier. Une larme glissa sur ma joue. Il avait pensé à moi, même après tout ce temps. Je continuai à lire, découvrant des passages où il parlait de la douleur de notre séparation, des souvenirs que nous avions partagés. Sans toi, la musique n'a pas de sens, écrivait-il. Je m'arrêtai sur une page qui parlait d'un amour perdu, de regrets et de choix difficiles. Si jamais je me perds, sache que mon cœur sera toujours à toi. Ces mots résonnaient en moi comme un écho de mon propre cœur. Je sentais que notre histoire n'était pas encore terminée, que quelque chose de puissant nous liait encore. Je me levai, le caderneau serré contre ma poitrine. Théo avait toujours été là, dans chaque note, chaque chanson qu'il avait écrite. Je savais que je devais le retrouver, confronter nos souvenirs, et lui demander pourquoi il ne m'avait jamais parlé de cette chanson. Je sortis du cabanon, l'esprit en ébullition. La chaleur du soleil m'enveloppait alors que je marchais à travers les vignes, chaque pas me rapprochant de la vérité que je cherchais. Les souvenirs de notre été ensemble me revenaient en mémoire, chaque rire partagé, chaque regard échangé. Je me revoyais dans le jardin de la vinicola, Théo jouant de la guitare et moi chantant avec lui, nos voix s'entremêlant dans une harmonie parfaite. À ce moment-là, je savais que je ne voulais pas juste des souvenirs, je voulais un avenir. Je voulais comprendre pourquoi nous avions laissé notre amour se perdre dans le temps. Je pris une profonde inspiration, décidé à ne pas laisser cette chance m'échapper. Théo méritait de savoir que je n'avais jamais cessé de l'aimer. Je retournai voir Monsieur Dupont, impatiente de lui poser quelques questions supplémentaires. « Excusez-moi, Monsieur Dupont,
Avez-vous entendu parler de Théo récemment? Où pourrait-il être? Il fronça les sourcils, réfléchissant un moment. Il a déménagé à Nice, je crois. Je l'ai entendu dire qu'il jouait dans des bistrots là-bas. Mais je suis sûre qu'il reviendra ici un jour. Le cœur battant, je remerciai Monsieur Dupont et sortis de la Vinicola. Nice. C'était là que je devais aller. Je savais que je ne pouvais pas laisser le temps passer encore une fois sans essayer de le retrouver. En marchant vers ma voiture, je ne pouvais m'empêcher de penser aux mots que j'avais lus dans ce caderno. Ils résonnaient en moi comme une promesse, une invitation à retrouver ce que nous avions perdu. Le chemin serait peut-être difficile, mais j'étais prête à tout pour retrouver Théo et lui parler de tout ce que je ressentais. Je montai dans ma voiture, déterminée à lui montrer que notre histoire n'était pas terminée. Que la musique, comme l'amour, pouvait toujours trouver une voie pour renaître. Je me tenais devant le miroir, mon cœur battant la chamade, alors que je m'apprêtais à entrer sur scène pour ma performance à Nice. L'excitation mêlée à l'anxiété me submergeait. Cette soirée n'était pas seulement un concert, c'était l'opportunité de confronter mes sentiments les plus profonds, ceux que j'avais étouffés pendant des années. L'idée de revoir Théo, de lui parler, me donnait des frissons. Je m'étais toujours demandé ce qui s'était réellement passé entre nous. Pourquoi n'avions-nous jamais pu surmonter les obstacles qui nous avaient éloignés? La découverte de cette chanson qu'il avait écrite pour moi m'obsédait. Julien, mon ami d'enfance, m'avait révélé que Théo avait gardé un secret, quelque chose qui aurait pu changer notre histoire. Je ne pouvais m'empêcher de réfléchir à ce moment où nous avions partagé tant de rêves et d'espoir. En me préparant, je me remémorais ce jour au parc, lorsque j'avais croisé Julien. Il avait ce sourire chaleureux qui m'avait réconforté, mais son regard avait trahi une surprise. « Sophie, c'est incroyable de te revoir après tout ce temps » avait-il dit, son ton à la fois joyeux et inquiet. « Tu sais, j'ai toujours su ce que tu ressentais pour Théo. » Je l'avais regardé, mon cœur s'accélérant. Et lui, que ressentait-il? Julien avait hésité, puis avait murmuré, « Il a écrit une chanson pour toi avant de partir. » Ces mots résonnaient encore dans ma tête, une mélodie douce amère que je ne pouvais ignorer. Je me souviens avoir pris la décision impulsive d'aller à la Vinicola, cet endroit qui avait été un sanctuaire pour nous deux. En entrant, l'odeur des vignes m'a enveloppée, me rappelant des souvenirs gravés dans mon cœur. Le propriétaire, un homme âgé aux yeux pétillants, m'avait immédiatement reconnu. « Théo parlait souvent de vous, Sophie. Vous lui manquiez beaucoup » avait-il dit, un sourire nostalgique sur les lèvres. En marchant à travers les rangées de vignes, j'avais trouvé ce vieux carnet. Au moment où mes doigts avaient effleuré sa couverture, une vague d'émotion m'avait envahi. C'était un trésor, rempli de paroles et de croquis de chansons. J'avais commencé à feuilleter les pages, et là, au milieu des ratures et des notes, j'avais découvert une lettre qui parlait d'un amour perdu. Mon cœur s'était serré. Théo ne m'avait jamais oublié, et cette réalisation m'avait presque brisé. Cette nuit-là, lorsque je suis montée sur scène, le monde s'est arrêté. Chaque note que je chantais résonnait avec l'espoir et la peur que je portais en moi. Je me sentais comme si j'étais sur le point de retrouver une partie de moi-même que j'avais perdue. Et puis, à travers la foule, je l'ai vu. Théo était là, sa présence imposante, sa guitare à la main, prêt à jouer la chanson qu'il avait écrite pour moi. Quand il a commencé à jouer, les premières notes ont touché quelque chose de profond en moi. C'était comme si tout mon passé se matérialisait dans cette musique. Nos regards se sont croisés, et dans cet instant, j'ai su que j'étais prête à tout affronter. Je me suis levée, mon cœur battant à tout rompre, et j'ai commencé à avancer vers lui. La foule autour de moi s'estompa, ne laissant que lui et moi, plongés dans un océan d'émotions. « Théo » ai-je crié, ma voix pleine d'une passion refoulée. Les murmures de la foule se sont évanouis alors que je prenais mon courage à deux mains et montais sur scène. Son regard, d'abord surpris, s'est illuminé d'un éclat que je n'avais pas vu depuis des années. L'amour, la surprise, et une lueur d'espoir brillaient dans ses yeux. « Qu'est-ce que tu fais ici, Sophie » demanda-t-il, sa voix tremblante d'émotion. « Je suis désolée pour tout » ai-je balbutié, le poids des années de silence pesant sur mes épaules. « Je dois savoir, Théo. Qu'est-ce qui s'est passé entre nous? Pourquoi avons-nous laissé tout cela se briser ?» Il s'est approché, et j'ai pu voir la lutte dans ses yeux.
Je ne sais pas par où commencer, a-t-il murmuré. J'ai toujours pensé à toi, à chaque note que j'ai écrite. Chaque chanson parlait de nous, de ce que nous aurions pu être. Mais pourquoi ne m'as-tu jamais dit cela? Je sentais la colère et la tristesse s'entrelacer dans ma voix. Chaque mot était chargé d'un mélange de douleur et de désir. J'ai cru que tu m'avais oublié. Jamais, a-t-il répondu avec une intensité qui m'a fait frémir. Je t'ai toujours aimé, Sophie. Ces dernières années, je me suis perdue dans la musique, mais chaque chanson était une lettre d'amour pour toi. Je voulais que tu le saches, mais je ne savais pas comment. Le public autour de nous semblait s'être évaporé. Il n'y avait que nous deux, au milieu de cette scène, confrontés à un passé que nous n'avions jamais vraiment quitté. Je pouvais sentir les larmes au coin de mes yeux, mais j'avais aussi une flamme de détermination. Je voulais entendre tout ce qu'il avait à dire, mais en même temps, je savais que notre histoire était plus compliquée qu'une simple déclaration d'amour. Théo, je ne peux pas te perdre à nouveau, ai-je dit, ma voix à peine un murmure. Je ne peux pas vivre dans l'ombre de ce que nous aurions pu être. Il a pris une profonde inspiration, son regard sérieux. Je suis sur le point de partir en tournée, Sophie. J'ai un nouvel album qui sort bientôt. Mais je veux que tu saches que je n'ai jamais cessé de penser à toi. Même si je suis loin, tu resteras toujours dans mon cœur. Ce fut alors qu'une femme, d'un air autoritaire, s'est approchée de nous. Elle avait une présence imposante, et je pouvais sentir la tension dans l'air. Théo, il faut que nous parlions, a-t-elle dit, son ton ne laissant aucune place à la discussion. Ma poitrine se serra alors que je réalisais qu'elle était probablement impliquée dans sa carrière. Je voulais crier, lui demander de me laisser, mais je savais que cela ne ferait qu'aggraver la situation. Théo avait l'air désemparé, mais il m'a lancé un regard qui disait tout. Je reviens, a-t-il promis avant de se tourner vers la femme. D'accord, Camille, mais laisse-moi juste un instant. Je restais là, sur cette scène, le cœur battant, me demandant ce que l'avenir nous réservait. La musique avait toujours été notre lien, mais maintenant, je me demandais si elle suffirait à nous réunir à nouveau. Je me tenais devant le miroir, mon cœur battant la chamade. Étrangement, c'était comme si chaque battement résonnait avec l'écho des souvenirs passés, ceux que j'avais partagés avec Théo. Le jour de son concert était enfin arrivé, bien que je sois excitée, une angoisse sourde s'était immiscée en moi. Je fermais les yeux un instant, essayant de calmer ma respiration. Je repensais à nos étés insouciants, aux rires échangés, à la musique qui avait toujours été notre langue commune. Je me vêtis avec soin, choisissant une robe qui me rappelait le printemps où nous avions goûté à un bonheur simple. La couleur bleu ciel me flattait et me faisait penser aux jours passés à flâner ensemble au bord du lac. Je me regardais une dernière fois, ajustant une mèche de cheveux qui s'échappait de mon chignon. « Tu peux le faire, Sophie », murmurai-je pour moi-même, m'encourageant. En sortant de chez moi, l'air frais me frappa le visage, emportant avec lui les doutes qui m'assaillaient. Le chemin jusqu'au lieu du concert était bordé d'arbres en fleurs, leurs pétales dansant au gré du vent. J'aspirais profondément, savourant ce mélange d'excitation et de nervosité. En marchant, je revivais le moment où j'avais décidé de le retrouver, à la recherche de ce qu'il avait laissé derrière lui. La mélodie de son dernier album résonnait encore dans mon esprit, comme un doux rappel de son talent. Arrivé sur place, je fus accueilli par une foule d'amateurs de musique, tous impatients de voir Théo sur scène. Je pouvais sentir l'énergie vibrant dans l'air, une anticipation palpable. Mon cœur se mit à battre encore plus vite en entendant les premières notes de guitare. Je me frayais un chemin dans la foule, chaque pas me rapprochant de lui, mais aussi de mes peurs. Que se passerait-il si je le voyais? Que dirais-je? Je me glissais sur le côté de la scène, où je pouvais voir Théo s'échauffer avec son groupe. Les lumières tamisées mettaient en valeur son visage concentré, et mon cœur se serra à la vue de cet homme que j'avais tant aimé. Son regard était fixé sur les cordes de sa guitare, mais je pouvais presque sentir sa présence me chercher dans la foule. « Allez, Sophie, tu es là pour ça », me dis-je, et je pris une grande inspiration. Les minutes passèrent, mais chaque seconde semblait une éternité. Je fermai les yeux un instant, écoutant la musique qui s'élevait autour de moi. Les rires, les murmures, les applaudissements formaient une symphonie en arrière-plan, mais au fond de moi, il n'y avait que Théo.
Il avait toujours eu ce don de me faire oublier le reste du monde. Puis, finalement, le moment tant attendu arriva, Théo monta sur scène. Il prit son micro, et la foule explosa en acclamations. Mes mains tremblaient alors que j'agrippais le bord de mon sac. Je pouvais voir son sourire, celui qui me faisait chavirer le cœur. « Bonsoir, tout le monde », sa voix résonna, claire et puissante. « Je suis ravie d'être ici ce soir. J'ai une chanson spéciale pour vous. » Je sentais l'excitation monter en moi, mais une part de mon esprit était accrochée à la peur. Que se passerait-il si je l'interrompais ? Il commença à jouer, et les premières notes de la mélodie s'envolèrent comme un parfum doux et nostalgique dans l'air. À cet instant, mon cœur se mit à danser au rythme de la musique. Je fermai les yeux pour savourer chaque instant, chaque vibration. Les paroles prenaient vie dans ma tête, et je savais que cette chanson était pour moi. C'était notre histoire, notre passé, et chaque mot résonnait comme un écho de son amour. Puis, tout à coup, nos regards se croisèrent. C'était comme si le temps s'était arrêté. Les lumières, la musique, la foule, tout s'estompa et il ne restait que nous deux. J'étais figée, mais je savais que je ne pouvais pas rester là, silencieuse et immobile. Chaque fibre de mon être me poussait à avancer. Je sentais les encouragements de mes amis derrière moi, les murmures de « fais-le » résonnant dans mon esprit. Finalement, je me levai, sans réfléchir. Je traversai la foule, mes jambes tremblant d'excitation et de peur. Les applaudissements s'intensifièrent alors que je montais sur scène, le cœur battant à tout rompre. Théo, surpris, me regardait avec une expression mêlée d'étonnement et de joie. Je pouvais lire dans ses yeux la profondeur de ses sentiments, et cela me donna le courage dont j'avais besoin. « Théo », dis-je, ma voix à peine audible au-dessus de la musique. Il stoppa sa guitare et le silence s'installa, comme un souffle suspendu dans l'air. Je suis désolée. Je ne pouvais pas rester là sans te dire ce que je ressens. Les murmures dans la foule se transformèrent en un souffle collectif. Théo, toujours figé, me dévisagea avec intensité. Je pouvais voir son cœur se dévoiler à travers son regard. « Sophie, qu'est-ce que... » commença-t-il, mais je l'interrompis, le besoin de m'exprimer plus fort que moi. « J'ai pensé à toi chaque jour, continuai-je, la passion brûlant dans ma voix. Chaque chanson que j'entendais me rappelait notre été, nos rires, tout ce que nous avons partagé. Je ne peux pas ignorer cela. » Il s'avança légèrement, l'émotion débordant sur son visage. Sophie, je ne savais pas si tu reviendrais. Je pensais que j'avais perdu cette chance. La foule, suspendue à nos mots, semblait oublier qu'elle était là pour un concert. Tout ce qui comptait, c'était ce moment entre nous. J'ai besoin de savoir, Théo. J'ai besoin de savoir si tu ressens encore quelque chose pour moi, dis-je, ma voix tremblante. Bien sûr que je ressens encore quelque chose pour toi, répondit-il, sa voix emplie de sincérité. Chaque note que j'ai jouée, chaque mot que j'ai écrit, c'était pour toi. Je pouvais sentir les larmes me monter aux yeux, mais je restais forte. Alors, pourquoi tout cela ? Pourquoi ne m'as-tu pas dit que tu m'aimais encore ? Il baissa les yeux, visiblement troublé. J'étais perdue, Sophie. Je pensais que tu étais mieux sans moi. Que ma carrière me prendrait trop de temps, que je te ferais souffrir. Mais je veux être à tes côtés, déclarai-je, ma voix se brisant légèrement. Je veux partager tout cela avec toi. La foule était maintenant en émoi, les murmures se transformant en applaudissements. Je pouvais sentir que nous étions au bord d'un moment décisif, quelque chose qui changerait tout. Mais une part de moi s'inquiétait, se demandant si nos chemins se rejoindraient de nouveau ou si nous étions destinés à nous séparer à jamais. Je me tenais dans l'ombre de la scène, mon cœur battant la chamade, tandis que l'excitation palpable de la foule me parvenait comme une vague. Les lumières s'éteignaient lentement, laissant place à un halo de lumière dorée qui illuminait le visage de Théo, le musicien que j'avais tant aimé et dont je n'avais jamais vraiment réussi à me défaire. Son regard perçant scrutait l'auditoire, mais je savais qu'au fond de lui, son esprit vagabondait peut-être vers moi, comme il l'avait tant fait dans le passé. Je fermai les yeux un instant, me remémorant les jours d'été dans le parc, nos rires mélangés à la douce mélodie du vent. La mélodie du violon, la chaleur du soleil sur ma peau, et surtout, son sourire.
Une nostalgie enveloppait mon cœur, mais aujourd'hui, ce n'était pas la mélancolie qui me dominait. C'était une détermination brûlante, une envie irrépressible de le retrouver, de lui parler, de lui dire ce que j'avais sur le cœur. Lorsque Théo commença à jouer les premières notes de sa guitare, l'air s'emplit de vibrations que je connaissais par cœur. C'était une chanson, une de celles que nous avions écoutées ensemble, mais cette fois, elle avait une profondeur que je n'avais jamais ressentie auparavant. Les paroles résonnaient en moi comme une douce caresse, évoquant des souvenirs que je pensais enfouis à jamais. « Il est incroyable, n'est-ce pas ?» murmura une voix familière à mes côtés. C'était Julien. Je le regardais, et son sourire me réchauffa le cœur. Mais j'étais trop absorbée par Théo, par la manière dont ses doigts dansaient sur les cordes de la guitare. « Oui, il l'est », répondis-je, la voix tremblante, incapable de détacher mes yeux de lui. Théo leva les yeux, à ce moment précis, nos regards s'accrochèrent. Mon cœur fit un bond dans ma poitrine. C'était comme si le temps s'était arrêté. La foule autour de nous s'estompa. Il n'y avait plus que lui et moi, figés dans cet instant, entourés de souvenirs, de rêves et de ce qui aurait pu être. À cet instant, je ressentis un élan irrésistible. Je ne savais pas d'où venait ce courage, mais je savais que je ne pouvais pas rester là, immobile. Je ne pouvais pas laisser passer cette chance. Je pris une profonde inspiration, comme si chaque pas me rapprochait de lui, je me levai et me frayai un chemin à travers la foule, me dirigeant vers la scène. « Sophie !» Julien appela derrière moi, mais je n'avais pas le temps de me retourner. L'adrénaline pulsait dans mes veines, chaque battement de mon cœur m'encourageant à avancer. Je montai les marches du podium, mes jambes tremblant légèrement, mais ma volonté était plus forte. Théo continua à jouer, ses yeux brillants de surprise. La musique ne s'arrêta pas, mais il devint silencieux, comme s'il avait oublié le reste du monde. Les regards de la foule se tournèrent vers moi, et je pouvais sentir leur curiosité, leur excitation. Mais tout cela était flou, je ne voyais que lui. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» demanda-t-il, un mélange de surprise et d'incrédulité dans sa voix. « Je devais te voir, » dis-je, ma voix tremblante mais déterminée. J'avais besoin de te parler. Je pouvais voir les émotions se bousculer sur son visage. Il sembla hésiter un instant, puis un sourire éclaira son visage. « Tu es magnifique », murmura-t-il, et ces mots résonnèrent en moi comme une douce mélodie. La magnificence de ce moment me frappa, mais je savais que je devais parler, que je ne pouvais pas laisser cette occasion s'échapper. « Théo, j'ai tant de choses à te dire. J'ai pensé à toi, à nous, à tout ce que nous avons partagé. » Il se pencha légèrement, sa guitare suspendue entre nous comme un pont fragile. « Je n'ai jamais cessé de penser à toi, Sophie. Chaque chanson que j'ai écrite, elle parlait de toi, de nous. » Les paroles de Théo résonnèrent en moi, et je me sentis submergée par les émotions. « Mais pourquoi ne m'as-tu jamais contacté ?» demandai-je, la voix chargée d'un mélange de douleur et d'espoir. Je voulais, mais... Il sembla chercher les mots, son regard se perdant dans le vide. J'avais peur. Peur que tu ne ressentes plus rien pour moi. Peur de raviver des souvenirs qui pourraient nous blesser. Je le regardais, mon cœur battant la chamade. Mais regarde où nous en sommes maintenant. Nous avons une seconde chance. La foule autour de nous commença à applaudir, mais je n'entendais que le bruit de mon cœur. L'énergie dans l'air était électrique, et je savais que ce moment était unique. Je me rapprochai de lui, sentant la chaleur émaner de son corps. « Je veux que tu saches que je suis prête à tout recommencer, Théo. Je ne veux pas que notre histoire s'arrête ici, sur cette scène. » Il m'observait intensément, comme s'il cherchait à lire mon âme. Je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve, mais je veux essayer. Je veux que tu sois à mes côtés, quoi qu'il arrive. À cet instant, tout semblait possible. Je pouvais sentir l'énergie palpable entre nous, une connexion qui transcende le temps et l'espace. « Alors qu'attendons-nous ?» demandai-je, le cœur débordant d'émotion. Je me sentais vivante, et chaque seconde passée à ses côtés était un cadeau que je ne voulais pas gaspiller. Il sourit, et ce sourire était tout ce dont j'avais besoin pour me sentir en sécurité. Ensemble, Sophie. Nous ferons cela ensemble. La musique reprit son cours, et je réalisai que ce moment marquait le début d'une nouvelle aventure pour nous deux.
La scène était notre toile, et ensemble, nous allions peindre notre histoire avec des couleurs vibrantes d'amour et de passion. Les applaudissements de la foule s'élevèrent, mais je n'y prêtais guère attention. Mon regard était fixé sur Théo. C'était lui qui comptait, lui qui avait toujours compté. La promesse d'un avenir incertain mais plein d'espoir brillait dans ses yeux, et je savais que quelle que soit la tempête qui se profilait à l'horizon, nous serions ensemble pour la traverser. Je pris sa main dans la mienne, et à cet instant, tout semblait possible. Nous étions deux âmes perdues, enfin retrouvées. Je me tenais sur la scène, le cœur battant la chamade, alors que Théo jouait sa chanson. Chaque note résonnait en moi comme un écho de souvenirs enfouis, des rêves d'été passés, de rires partagés, et d'un amour que je n'avais jamais vraiment oublié. La lumière des projecteurs dansait sur son visage, et quand nos regards se croisèrent, le monde autour de moi sembla disparaître. Le temps s'arrêta, et tout ce que j'avais ressenti pour lui revint en une vague irrésistible. « Sophie !» s'exclama-t-il, ses yeux s'écarquillant de surprise. Je pouvais voir l'hésitation mêlée à l'amour dans son regard. Je savais que le moment était venu de tout exprimer, de déterrer les sentiments enfouis sous les couches de temps et d'absence. Je pris une grande inspiration, m'avançant vers lui sous les acclamations de la foule. Les gens ne comprenaient pas, mais pour moi, c'était comme si seuls nous deux existions. La musique s'estompa lentement, et j'ai pu l'entendre, même au milieu des cris et des applaudissements. « Théo !» commençai-je, ma voix tremblante mais déterminée. Je suis désolée. Pour tout. Je n'aurais jamais dû te laisser partir sans te dire ce que je ressentais vraiment. Il se rapprocha de moi, la guitare suspendue à ses côtés, son visage à quelques centimètres du mien. Je pouvais sentir son souffle chaud, et cela me rassura un peu. Sophie, Il marqua une pause, son regard se perdant un instant dans la foule, avant de revenir sur moi. J'ai toujours pensé à toi. Chaque chanson que j'ai écrite, chaque note, chaque mot, c'était pour toi. La tension entre nous était palpable, une sorte d'électricité dans l'air. Je voulais le croire, mais les doutes s'insinuaient dans mon esprit. J'avais tant de questions, tant de choses à dire. Pourquoi ne m'as-tu jamais contacté ? Pourquoi ne m'as-tu jamais dit que tu m'aimais encore ? demandai-je, ma voix se brisant légèrement. J'ai eu l'impression que tu m'avais oublié. Il secoua la tête, l'intensité de son regard me captivant. Je n'ai jamais pu t'oublier, Sophie. Chaque fois que je montais sur scène, je jouais pour toi. Mais après notre séparation, je pensais que tu avais tourné la page. J'avais peur de te déranger, de te faire du mal. Je pouvais sentir une larme couler le long de ma joue. Mais je n'ai jamais tourné la page, Théo. J'ai passé des années à penser à nous, à ce que nous aurions pu être. La foule commença à murmurer, intriguée par notre échange. Je pouvais entendre des murmures de soutien, des encouragements, mais pour l'instant, il n'y avait que nous deux sur cette scène. Je pris une profonde inspiration, essayant de rassembler mes pensées. « Pourquoi as-tu écrit cette chanson ?» demandai-je enfin, ma voix s'élevant légèrement au-dessus du bruit ambiant. « Pourquoi ne m'as-tu jamais dit que c'était pour moi ?» Il ferma les yeux un instant, comme s'il essayait de rassembler ses souvenirs. « Je l'ai écrite quand je pensais à toi, à ce que nous avions perdu. Je pensais que si je te l'avais montré, cela aurait été trop douloureux. Je devais continuer à avancer, mais je n'ai jamais pu. J'aurais aimé savoir, confessai-je, la douleur dans ma voix trahissant la profondeur de mes sentiments. J'aurais aimé que tu m'en parles. La séparation a été si difficile pour moi. Je sais, et je suis désolée, dit-il, une sincérité marquée dans ses yeux. Je ne voulais pas te blesser. Je pensais que c'était le mieux. Mais je me rends compte maintenant à quel point j'avais tort. Nous restâmes là, nos âmes à nu, exposées devant une foule qui attendait. Je pouvais sentir l'énergie autour de nous, une sorte de magie qui enveloppait le moment. Je savais que je devais prendre une décision, mais j'avais besoin de plus de temps. « Théo, que devons-nous faire maintenant ?» demandai-je, le cœur lourd mais plein d'espoir. Nous avons passé tant de temps loin l'un de l'autre. Est-il possible de revenir en arrière ? Il s'approcha encore plus, nos visages presque collés l'un à l'autre. Je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve, mais je sais que je veux essayer. Sa voix était ferme, déterminée.
Je veux que tu sois dans ma vie, Sophie. Je ne veux pas que cette opportunité s'échappe à nouveau. Je pouvais sentir la chaleur de son corps, l'odeur familière de son parfum, et je me rappelais de toutes ces nuits passées à rêver de lui, à imaginer ce que serait notre vie ensemble. Alors, essayons, dis-je, la voix tremblante mais pleine de conviction. Essayons de voir où cela nous mène. Le public réagit alors par des applaudissements, comme s'ils avaient compris la portée de notre échange. C'était un moment de connexion, une bulle d'émotion pure qui nous enveloppait. Théo me prit la main, et je sentis une chaleur se diffuser en moi, comme si tout était enfin à sa place. « Je ne veux pas que cela se termine ici, » murmura-t-il, son regard ancré dans le mien. « Je veux que tu sois à mes côtés, peu importe où la musique me mène. » Et moi aussi, affirmai-je, un sourire sincère illuminant mon visage. « Je veux être là pour toi, Théo. » Nous restâmes là, main dans la main, au milieu des applaudissements et des cris du public. Je savais que nous avions encore beaucoup à discuter, beaucoup de choses à régler, mais pour la première fois depuis longtemps, je sentais que tout était possible. L'amour ne s'était pas éteint, il était toujours là, vibrant et puissant, prêt à être redécouvert. Alors, que dirais-tu de finir cette chanson ensemble, proposa Théil, un sourire malicieux sur les lèvres. Je ne pouvais pas m'empêcher de rire, une légèreté s'installant dans mon cœur. Oui, faisons-le. Théo se tourna vers la guitare, et avec un clin d'œil complice, il reprit la mélodie. Je me joignis à lui dans un élan de passion, nos voix se mêlant à la musique. C'était comme si tous nos espoirs et nos rêves prenaient vie, et je savais que peu importe ce qui arriverait ensuite, nous avions déjà fait le premier pas vers un avenir ensemble. Je me tenais là, sur cette scène éblouissante, le cœur battant la chamade, alors que Théo et moi avions enfin l'occasion de nous retrouver après toutes ces années. La foule était en délire, mais je ne voyais qu'un seul visage dans la mer de gens, celui de Théo. Nos regards se croisèrent, et un frisson parcourut mon échine. Tout ce que j'avais ressenti pendant toutes ces années de séparation refit surface en un instant. L'adrénaline, la peur et l'espoir se mêlaient dans une danse chaotique au fond de moi. Je pris une grande inspiration, prête à lui dire tout ce que j'avais sur le cœur. « Théo, je... » commençai-je, mais les mots restèrent coincés dans ma gorge. Je devais me concentrer. Je savais que c'était le moment de tout lui dire, de mettre des mots sur cette douleur qui m'avait habité si longtemps. « Sophie, je ne peux pas croire que tu es ici, » murmura-t-il, ses yeux brillants d'émotion. « Je pensais que tu ne reviendrais jamais. » Je sentais mon cœur se serrer en l'entendant. « Je suis revenue, parce que je ne pouvais plus vivre sans savoir ce que tu ressentais, sans comprendre ce qui s'était passé entre nous. » Mes mots étaient pleins d'une sincérité que je n'avais jamais pu exprimer avant. « J'ai entendu dire que tu avais écrit une chanson pour moi. J'ai besoin de savoir, pourquoi tu es parti sans rien dire ?» Il baissa le regard sur le sol, visiblement troublé. « C'était compliqué, Sophie. La musique, la carrière, je ne voulais pas que tu sois entraînée dans ce monde. Mais j'aurais pu t'aider, Théo. J'aurais pu être à tes côtés, » m'exclamai-je, la frustration s'emparant de moi. « Pourquoi as-tu décidé de partir tout seul ?» Il leva les yeux vers moi, une lueur de douleur dans son regard. « Parce que je pensais que c'était ce que tu voulais. Je croyais que je te ferais du mal en restant. » Je secouai la tête, l'incompréhension me rendant folle. « Tu ne sais pas à quel point j'ai souffert sans toi. J'ai essayé de passer à autre chose, de me convaincre que tout cela était derrière moi, mais la vérité, c'est que je t'aime toujours. Sophie. » Théo hésita, ses mots pesant lourdement dans l'air. « Je ne sais pas comment gérer tout ça. Je suis sur le point de partir en tournée, et il y a tant de choses à faire, tant de décisions à prendre. » Je sentais un frisson de peur m'envahir à l'idée qu'il s'éloigne à nouveau. « Mais qu'en est-il de nous ? Qu'en est-il de notre histoire ?» demandai-je, ma voix s'élevant légèrement, emportée par l'émotion. « Je ne veux pas être une page de ton passé. Je veux être dans ton présent. Je t'ai toujours porté dans mon cœur, Sophie. Chaque chanson que j'ai écrite l'a prouvé. Mais il y a aussi cette obligation. » Sa voix était teintée de regret, et je pouvais voir le conflit intérieur qu'il ressentait. « Qu'est-ce que tu veux dire par obligation ? » Tentai-je de comprendre. « J'ai des engagements, des contrats. C'est plus qu'une simple carrière pour moi, c'est ma vie.
Et il y a des gens qui comptent sur moi, des amis, des producteurs. Il marquait une pause, luttant avec ses propres mots. Je ne veux pas te blesser encore une fois. Mon cœur se brisa un peu plus à chaque mot qu'il prononçait. Alors tu choisis ta carrière plutôt que moi? Demandai-je, une larme roulant sur ma joue. C'est ça? Non, ce n'est pas ça. S'exclama-t-il, désespéré. Je suis ici, devant toi, parce que je t'aime, mais tout est si compliqué. Je ne peux pas simplement tout abandonner. Je fermai les yeux, essayant de contenir la tempête d'émotions qui menaçait de m'engloutir. Je ne veux pas que tu abandonnes ta carrière. Je veux juste que tu réalises que nous avons une chance. Que ce que nous avions était réel. Tu as raison. Mais je ne sais pas comment gérer tout cela en même temps. Il sembla perdu, et je pouvais presque entendre son cœur se briser alors qu'il parlait. Je pris une profonde inspiration. Alors que dirais-tu d'une promesse? Prenons le temps de nous retrouver, de voir où cela nous mène, sans pression. Je ne veux pas interférer dans ta vie, mais je veux aussi savoir si tu es prêt à me laisser une place. Je serai prêt à tout pour cela. Mais je ne peux pas te promettre que ce sera facile. Son regard était déterminé, mais l'angoisse était palpable. Je ne veux pas de promesses, Théo. Je veux juste que tu sois honnête avec moi. Si tu m'aimes vraiment, alors nous trouverons un moyen de faire fonctionner les choses. Nous restâmes là, face à face, le monde autour de nous s'évanouissant. C'était comme si tout ce qui comptait n'était que nous deux, perdus dans nos pensées et nos émotions. La musique continuait de jouer en arrière-plan, mais le son se mêlait à nos battements de cœur. Je suis désolée, Sophie. Je ne voulais jamais te faire du mal. Théo tendit la main, et je l'attrapai, sentant une chaleur réconfortante se répandre en moi. Je sais, Théo. Je sais. Il est temps de tourner la page, mais je veux que tu sois là en tant que co-auteur de notre histoire. Nous échangions des regards chargés d'émotion, mais une ombre passa sur le visage de Théo. Je pouvais voir qu'il était tiraillé entre ses sentiments et ses responsabilités. J'aimerais que cela soit simple, mais la vie ne l'est jamais. Il lâcha ma main, et je sentis un vide immense s'installer entre nous. Alors, que ferons-nous maintenant? Demandai-je, la voix tremblante, consciente que chaque seconde comptait. Je dois partir bientôt. Mais je veux que tu saches que je ne t'ai jamais oublié. Je vais réfléchir à tout cela. Je hochai la tête, le cœur lourd mais déterminé. Fais-le, Théo. Prends le temps qu'il te faut. Mais ne m'oublie pas, la musique du concert continuait de résonner, mais pour nous, le moment semblait suspendu dans le temps. Nous nous regardions, perdus dans nos pensées, chacun cherchant le bon moment pour avancer. Je me tenais là, sur cette scène illuminée, le cœur battant à tout rompre, face à Théo, cet homme que j'avais aimé avec tant de passion mais que j'avais perdu dans le tumulte de la vie. La musique continuait de résonner autour de nous, mais chaque note semblait se perdre dans un océan de confusion. Je pouvais sentir la chaleur de la foule, l'excitation palpable, mais tout cela semblait si lointain. Mon regard ne quittait pas Théo, ses yeux bruns pleins de surprise, de joie, mais aussi de quelque chose d'inquiétant. Sophie. Sa voix était à la fois douce et troublée. Qu'est-ce que tu fais ici? Je cherchais mes mots, mais l'émotion débordait en moi. Je t'ai entendu chanter. Je ne pouvais pas rester là sans venir te voir. Mes mains tremblaient, trahissant mon anxiété. Je suis désolée pour tout ce qui s'est passé entre nous. Il s'approcha légèrement, la guitare toujours en main, mais je pouvais voir qu'il était à la fois heureux et nerveux. Je pensais que tu ne viendrais jamais. J'ai souvent pensé à toi, Sophie. Vraiment. Je ne pouvais pas croire ce que j'entendais. Tu as souvent pensé à moi? Après tout ce temps? Il hocha la tête, son regard se faisant plus intense. Chaque jour. J'ai écrit des chansons pour toi. Chaque note, chaque parole, était un écho de ce que j'avais sur le cœur. Je fermai les yeux un instant, laissant ces mots m'envahir. Mais soudain, une voix féminine interrompit notre moment. Une femme s'approcha, svelte et élégante, avec une assurance qui me fit immédiatement ressentir un malaise. Théo, chérie, il est temps de reprendre le spectacle. Je sentis mon cœur se serrer alors qu'elle se présentait. Je suis Camille,
la productrice de Théo. Ravie de te rencontrer, Sophie. Enchantée, répondis-je, ma voix à peine audible. Je savais que ce n'était pas le bon moment, mais je ne pouvais pas m'empêcher de ressentir un frisson d'inquiétude. Théo, visiblement mal à l'aise, se tourna vers elle. Camille, Non, non, laisse-moi terminer, elle l'interrompit, un sourire trop parfait sur le visage. Nous avons un show à finir, et tu sais combien ça compte pour nous. Oui, mais... Théo devait lui dire que j'étais là, que nous avions besoin de parler, mais ces mots restaient bloqués dans sa gorge. Je pouvais voir la lutte dans ses yeux. Théo, dis-je, prenant une profonde inspiration. Je ne veux pas te retenir. Je comprends que tu as des engagements. Mais à ce moment-là, elle leva la main, interrompant nos échanges. En fait, il y a quelque chose que tu devrais savoir, Sophie. Je la regardai, perplexe. Quoi? Théo et moi, nous sommes sur le point de nous marier, annonça-t-elle, la voix pleine de fierté. Mon cœur se brisa en 1000 morceaux. Les mots résonnaient dans ma tête comme un écho douloureux. Je me sentais comme si j'avais été frappée par un éclair. Quoi? Je ne pouvais pas croire ce que j'entendais. Tu plaisantes, n'est-ce pas? Théo, visiblement choqué, tenta de réagir. Camille, attends, ce n'est pas ce que tu crois. Elle secoua la tête, ignorant ses protestations. C'est un accord de business, mais aussi une belle histoire d'amour, n'est-ce pas, Théo? Non, ce n'est pas comme ça, insista-t-il, se tournant vers moi, son regard suppliant. Sophie, écoute-moi. Ce mariage. Mais je ne pouvais plus l'écouter. La douleur me submergeait, et je me sentais trahi. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, demandai-je, ma voix tremblante. Pourquoi as-tu laissé cela arriver? Il s'approcha de moi, mais je m'éloignai. Sophie, je t'aime. J'ai toujours fait des choix pour protéger ce que nous avions. Je ne voulais pas que tu penses que je t'avais oublié. Et maintenant, ma voix était un murmure, presque inaudible. Tu es sur le point de t'engager avec quelqu'un d'autre. Quel sens cela a-t-il? Ce n'est pas un choix de cœur. C'est compliqué, mais... Compliqué? Je secouai la tête, essayant de retenir mes larmes. Ça ne devrait pas être compliqué. Tu devrais savoir ce que tu veux. La foule commençait à s'impatienter, et je pouvais sentir que notre moment touchait à sa fin. Théo, se rendant compte de cela, se tourna vers moi, son expression désespérée. Sophie, je t'en prie, ne pars pas comme ça. Je t'ai cherché, je t'ai toujours cherché. À cet instant, je me souvins du caderno que j'avais trouvé à la vie Nicolas. Les mots de Théo, son amour écrit sur chaque page, me revinrent en mémoire. Je me souvins de la dernière chanson, celle qui parlait d'un cœur qui ne pouvait jamais oublier. Je pris une profonde inspiration. Tu as écrit pour moi, Théo. Tu as toujours eu des sentiments pour moi. Oui, et je t'ai toujours aimé, avoua-t-il, les yeux embrumés d'émotion. Mais ce que je ressens pour toi et ce que je dois faire sont deux choses différentes. Camille, impatiente, lança un regard noir à Théo. Nous devons y aller, maintenant. Je savais que je ne pouvais pas rester là, à écouter cette déclaration dévastatrice. Mais une lueur d'espoir brillait encore en moi. Je me tournai vers lui, mes yeux pleins de larmes. Théo, je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve, mais je sais que je t'aime encore. Et si tu as écrit cette chanson pour moi, alors il y a encore quelque chose entre nous. Je vais tout faire pour que nous puissions parler, promit-il, son regard déterminé. Je ne laisserai pas Camille ou quiconque nous séparer. Mais que dois-je faire maintenant, demandai-je, ma voix brisée. Viens avec moi, dit-il, tendant la main. Faisons un choix ensemble. Ne laisse pas cette opportunité s'échapper. Je regardai sa main, hésitante. Le monde autour de nous devenait flou, et je savais que c'était un moment décisif. Camille nous observait, visiblement frustrée, mais je ne pouvais plus me soucier d'elle. Je savais que je devais faire un choix, et ce choix était entre l'amour que j'avais toujours ressenti pour Théo et la peur de le perdre encore une fois. Finalement, je pris sa main. D'accord, murmurai-je. Mais nous devons parler, vraiment parler. Théo hocha la tête, un sourire d'espoir illuminant son visage.
Nous étions en désaccord avec le monde autour de nous, mais ensemble, à cet instant, nous avions la possibilité de réécrire notre histoire. La musique continuait de jouer, mais nos cœurs battaient à l'unisson, prêts à affronter ce qui nous attendait.